Carlam Cymru, casgliad o fideos i helpu chi gyda'r adolygu. Os ydych chi ym mlwyddyn 10, 11, 12 neu 13, mae'n siŵr eich bod yn cael llawer o tips adolygu gan eich athrawon, ond dyma rhywbeth ychwanegol i chi drio. Os nad ydych chi wedi darganfod fideos Carlam Cymru eto, beth am roi cynnig arni? Mae gwylio fideo yn gallu bod yn ffordd effeithiol iawn o atgoffa eich hun o'r wybodaeth allweddol y bydd ei angen arnoch chi yn yr aroliadau. Ac yn ogystal â'r fideos pwnc benodol, mae casgliad bach o fideos sy'n rhoi tips ar strategaethau adolygu, a rhai hefyd sy'n rhoi cyngor ar sut i edrych ar ôl yr iechyd meddwl yn ystod cyfnod yr aroliadau, sy'n bwysig iawn. Mae'r fideos hyn wedi cael eu creu gan athrawon profiadol o bob rhan o Gymru, ac maen nhw am ddim i bawb. Mae'r fideos ar gael ar gyfer yr holl bynciau yma, o Cymraeg i Troseddeg, felly mae'n siŵr o fod rhywbeth yna i chi. Ewch i'r wefan i ddarganfod beth sy'n yna. Sut mae ffeindio'r adnoddau hyn? Wel, ewch i wefan Carlam Cymru. Carlam.cymru. Felly, dyma dudalen gartre Carlam.cymru. Fel y gwelwch chi, mae yna ychydig o wybodaeth yna, wedyn ni wedi siarad am hynny yn barod, a mae yna cwpl o fideos hysbysebu yn fanna hefyd. Ond y peth pwysig i ni heddiw ydy dysgu sut i chwilio am fideo, sut i ffeindio fideo. Felly, y tab oren ochr chwith ydy beth sy'n angen, felly clicio ar chwiliwch fideo, a wedyn mae'r y fideos pwnc benodol yn ymddangos yn fanna, ond hefyd o dan hynny, y fideos eraill dwi wedi sôn amdanyn nhw'n gynharach, sef y fideos sgiliau adolygu sy'n rhoi tips i chi a strategaethau ar sut i wneud y gorau o'ch amser adolygu. Ond hefyd, yn fwy pwysig fydd, y fideos lles, achos mae mor bwysig eich bod chi'n edrych ar ôl eich iechyd meddwl yn ystod cyfnod yr aroliadau. Felly, mae yna gyngor a tips i chi yn fanna ar sut i wneud hynny a cymryd gofal o'ch hunan. Felly, yn ôl at y fideos pwnc benodol, ydych chi'n dewis eich iaith, felly dwi'n mynd i glicio ar fideos yn Gymraeg, a wedyn ydych chi'n dewis eich lefel yn ôl pa flwyddyn ydych chi yn efo wrth gwrs. Felly os ydych chi ym mlwyddyn 10 neu 11, yna y tab tygau. Os ydych chi ym mlwyddyn 12, y tab uwch gyfrannol, neu os ydych chi ym mlwyddyn 13, yna y tab sawan uwch. Felly, jyst i ddangos sut mae pethau'n edrych, dwi'n mynd i glicio ar y tab tygau. Ac yna mae'r tabiau yn ymddangos yn yr holl bynciau sydd ar gael ar lefel tygau. Felly mae yna fideos adolygu ar gael yn yr holl bynciau sydd ar y sgrin y fanna. Felly amrywiaeth eang, felly o Almaeneg i fathematig ychwanegol i dechnoleg digidol ac yn y blaen. Dwi'n mynd i glicio ar bioleg jyst i ddangos sut mae pethau'n edrych yn fanna. A wedyn, fel ydych chi'n gweld, mae'r fideos mwyaf newydd yn ymddangos ar y top. Ond mi allwch chi sgrolio lawr i weld be arall sydd yna. Felly mae yna lu o destunau yn cael eu trafod yn y fideos yma. Felly ewch i'w gwylio nhw, os ydych chi'n astudio bioleg wrth gwrs. Felly dewisiwch chi y pwnc neu'r pynciau sydd yn berthnasol i chi, a dwi'n siŵr bod bydd yna rhywbeth yna i chi. O ran mathemateg enghraifft, mae yna lwyth o fideos mathemateg, mathemateg rhifedd, tygau mathemateg rhifedd a hefyd tygau mathemateg. Ond yn ogystal â hynny, mae gennym ni y lefel 2 mathemateg ychwanegol. Felly falle bod rhai ohonych chi yn astudio y cymwyster hwnnw. Felly, digonedd o ddewis, mae yna rhywbeth yna i bawb. Felly, da chi, ewch i'r wefan, ewch i ddarganfod beth sy'n ar gael, beth sy'n berthnasol i chi, a defnyddiwch nhw, gwyliwch y fideos gwych yma sydd yna i chi am ddim. Ac i orffen, dyma gerdyn post ddwy ochrog sy'n hysbysebu'r adnoddau.
Mae pentwr o'r cardiau post hyn wedi cael eu hanfon i bob ysgol uwchradd yng Nghymru. Felly, edrychwch allan amdanyn nhw yn eich ysgol chi. Achwch un cyn iddyn nhw byd fynd. Yn olaf, yr unig beth arall i'w ddweud ydy pob lwc gyda'r adolygu a phob lwc gyda'r arholiadau pan ddaw'r amser. Hwyl fawr.